Khai le Zomi u le nau a kuamah ciat, leitung a om Zomi khempeuh a damkim ciat dingin ah ong lam en ing in ah, Tongkum Media panin ah thu i kikup khop lohna, i gen lohna ong sawt kik mahmah ta ahih manin, tuni in ah thu kikup khopna khat nei khawm leng cih lunggulhna nei ing in ah, tua khat Zomi leitung a om khempeuhte na ngaihsak un la, na sialkhiatsak un la, comment ahi zong a tuamtuam ei lunggulhna dan tek ong at len cin uh cih zong kigen nuam hang in ah, tuni i kithukup ding tawh kisai in ah bang thu kikum leng ut i hiam cih leh, leitung pen lungnopna sangin ah lungnop lohna lam galgim ong nam semsem hi cih thu, ong nam semsem ta mawk hi cih thu tuni in ah kikum khawm nuam hi hang. I thulupi dingin ah, a nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, i Zogam sung vai tawmkhat nunga Zomi Nam Ni ah ZRA EC makaipipa, galkap bupipa Minthang i kamgenna hi ka sak mahmah thu tawmkhat tua zong hel ding hang a, a thumna ah Kawlgam bup meh, Kawlgam vai, Kawlgam bup meh kitel vai tu in ah amau mat kha sungin ah assembly nei dingin ah tua lai panin ah kumpi ong form ta ding uh cih tua thu thum teng a tom kim dingin ah ong gen to ning ah, a sawt lo dingin ah hi kei ning maw, sawtsak lo kei ning ah, a diak a masa in ah kong gen nop lungdam thu kong koh nop khat ah i media tha ong pia a, YouTube zong subscriber ong bawlsak khempeuh tungah nakpi takin lungdamna thu ong ko phapha hi ing. In mailam ah zong tha ong pia zel un la, ong etsak un la, nong sialkhehsak zel nading un ah zong ong thum phapha ing cih tua teng lungdamna ong ko masa hi ing ei. In ah tu in ah tua ei leh i thulu ahi, leitung ahih leh lungmuanna om nawn lo zaw in ah galgim ong nam semsem ta hi cih thulu ah gen to pah ni in ah, i thu khatna ah bang hang ah hih leitung in ah lungnopna, galdaihna, lungnopna om nawn lo, galgim nam semsem hiam cih i et toh takteh bang teng ki-en to thei hiam cih i en to khawm ding a, Pakistan le Afghanistan te zong kinakap mahmah in ah galpi pen, galgim pen ong nam semsem leitung ong suak mawk pah hi. A zom ding in ah tu sungah ong thang mahmah ahi bang thu om hiam cih leh, Iran le Israel, USA te tu sung kilimkap in ah Iran lam panin zong a gam makai huh, gam makaipipa le innkuanpih teng si banah Iran gam sunga mipil makai 40 kim bang si hi cih thute i mu a, tua thute tawmkhat kikup khop tohna i nei nuam hi. Tua ahih manin ah leitung pen galgim ong nam semsem hi mawk hi cih pen a gen nuam hi hang in ah, Iran lam panin zong amaute in zong tampi a sih mah bang un ah amau zong bang cih, amau zong ong thuk kik in ah US te gal omna kim teng, Kuwait khawng ei zong na, Qatar cih khawng, tate Dubai khawng maw, a tuamtuam teng ong kap pah un ah amau zong ong kap tak uh teh, hih thute hangin ah Iran ngam kim khempeuh in ah, Iran ngam kim a US gal omna, US galkapte omna kim peuh khempeuh ong kap tak uh teh, Iran gam kim a gam omte in zong tu in ah amau zong Iran te khia thu na pia in ah, hih bang in ah ka gam sung ua thautangte ong tungsak in ah ong kap na man un ah no pen mawh mahmah hi uh teh ci in ah mawhpiakna nei. Hih bang nong hih lai uh leh ko zong lungkim lo ding in ah US te tawh pangkhawm in ah ong kap huan ding, ong kap cip ding hi ung cih thu Iran te tungah na pia pah mawk uh hi. Hih thute khawng i ngaihsut toh taktak teh, Leitung pen lungmuanna sangin ah ngalgim hong nam semsem hi ci leng pen kikhial lo hi maw. In ah tua ahih mah bangin ah i gen nop bulpi tua hi in ah, tua ahih leh hih Israel te le US te in ah Iran a kap dan uh zong lunglut huai ka sak thu khat om in ah, tua thu gen to khawm lai leng ut hang in ah, Iran a kap ni uh pen Israel te a ding a Sabbath ni uh hi lian in ah, Israel mite, Jews mite ahih leh Sabbath ni peuhmah in ah bangmah hih lo ding, gal do lo ding, meikhu sak lo ding, siangtho sak ding ni, Pasian ni ahih manin ah Sabbath ni pen ni siangtho ni ahih manin ah bangmah Israel mi khempeuh in ah bangmah sem lo in ah Sabbath tang ngiat ding hi hang cih tua ni sese in ah Israel te in ah Iran te hong kap mawk uh hi. Bang hanga tua ni se a kap hiam cih i et toh takteh Iran te gam makaite khempeuh pen amau pen kidal mahmah in ah Israel te khut a tuak khak ding uh la lau, America ten la hong kap ding ci a Iran gam nehneh tam mawk uh ahih ciangin ah amau pen lunghimawh veve uh ahih mah bangin ah Iran gam makaipi teng pen amau pen bukna maw, leinuai ah pi za valval banga a thuk suk leinuaite ah bu in ah, zan sung bangin ah leinuai ah lum in ah ihmu in ah, khua hong vak takteh leitungah hong kahto in, a mite tawh ahi zongin ah gam makai khempeuh in ah thu vaihawm khopna nei zel hi cih pen Israel thukanten hong theikhia mawk uh hi. Israel thukante zong pen nasia le thupi sa mahmah in, khauhpai sa mahmah in maw, tua tantan khawng pen deihtaka thei sitset uh in ah, tua takteh a makaipipa uh pen, a leader pi, a makaipipa uh leader pa zong pen tua hun tengin ah leitung om in ah tua danin vaihawmna sem hi cih khawng na lengah hong theih sitset tak uh teh Israel te gimna ah zanin kap leng pen hih Iran makaite zongin ah, a leader pa uh ahi zongin ah kikap thei lo ding, kiman kha thei lo ding, kihih kha thei lo ding ahih manin ah zanin kap lo dingin ah, sunin i kap kei leh lem lo hi cih hong mukhia uh ahih manin ah sun zingsang tungin ah hong kap mawk uh hi. Tua a kap ni zong Sabbath ni hi in ah, Iran ten zong Sabbath ni mah bangin ah Israel ten ahi zongin ah, US te ahi zongin ah hong kap lo ding hi cih upmawhna nei uh ahih manin ah Sabbath ni, Jews te a dingin ah Sabbath ni ahih manin ah tuni gal pen hong kap lo ding uh ciangin ah i gam sung vai pen deihtak gal tun kikap ding, America ten hong kap ding, Israel ten hong kap ding hi ta mawk ahih teh bangci in ah ei lam pan nan ding a, bangci in ah en thuk kik ding hiam cih thu kikupna, Israel te dingin ah Sabbath ni mah bangin ah tua ni thu kikum leng amau hong kap lo ding hi cih upmawh uh ahih manun amau Iran makaipi, gam sunga makaipi teng pen Sabbath ni in ah thu kikupna amau i kumpi in ah hong nei uh hi. Hong neih tak uh teh Israel te in ah tua ni in ah hih teng pen thu kikum ding, Iran makaipi teng pen tua inn sungah, tua a kumpi inn sung uah meeting nei ding, thu kikupna nei ding hi cih a mi a deih teng uh ci ni, Iran a dinga a mi deih teng uh pen kim ding hi cih amau zong thei lian ahih mah bangin ah Sabbath ni ahi in ah Sabbath ni zingsang nai 8, nai 9 kim teng in ah Iran hong kap mawk uh hi. In Sabbath ni kap hi kei leh amau in ah amau mi deih teng kap kha lo ding, man kha thei lo ding, a deih dan un sem kha lo ding cih thei uh ahih manin ah Sabbath ni ahi zongin ah tua ni gal Israel ten Iran na do in ah na kap uh in ah, America ten zong na kap in ah, a gam nun kap huan mawk pah un ah Iran pen, tu in ah Iran gam makaipite pen 40 kim bangin ah nusia in ah Iran gam a dingin ah thu vaihawm ding, a gam makaipite uh 40 kim bangin si uh ahih manin ah amau zong Iran te zong lunghimawh pah in ah hih i makaipipa lah si ahih teh i leader pipa, makai pipa sita mawk ei teh, amah le a innkuante zong i gam sungah mipil mi i suan i muan khempeuh la i galkap mangpi pa na leng sita mawk ei teh, bangci i gam pai ding hiam cin kikum pah leuleu inah, tu inah amau pen mi thum ong gam makai ding ong telkhia leuleu inah, tua mi thum teng pan inah a makaipipa uh inah Israel te zong Iran, Israel te zong US te zong thu na pia kik leuleu inah, ko Iran te pen hih danin mawk om maimai dingin ong upmawh kei un. Ko pen ka thauvei thautang ka neihte hu pen zang nai lo lai hi ung na, rocket gamla pipi a tukte tawh tu inah ka thau neih, galvan hoih neihte tawh note pen tun ong kap ding hi ung, ong lau tuan lo hi ung cinah ong genkhia leuleu mawk huai man inah galveng ding bei ding cih thadanah leitung inah pen galgim nam semsem zaw hi cih i gennopna tua thu i pai hi. Iran lam panin zong khawl nung bangbang hileh ka mi ka muan ka suan teng huh, ka gam makai teng huh ong kaplupsak khin neih man unah ko ong letmiau ung cih lam in ong pai lo inah ko pen khawl ngei lo ding hi ung, no tawh kido ding inah ready den hi ung. Ka galvan neihte uh zong a hoih teng tampi tak zat nai lo koih zawh tam mahmah lai man hihte ong zang inah no US te ahi zong Israel te na hi uh zong nah ong kap ding hi ung cinah thu na pia leuleu uh hi. Tua ih ciang inah Israel te bang inah tu inah Israel gam sungah Iran ten ong kap kik pah ding ahih man unah cinah amau gam sung tengah emergency phuangkhiana a lam i cihte mong gal nai hi cia a lam a khuansakte a gam sung teng va khuang ziah ham ziahziah inah, news te bang i et i ngaih takteh lungzin huai mahmah mawk hi cih pen mu hi ang. Israel te a ding zong amau zong a gam sung va leitung a inn sungte va zong om gam nawn lo na lei sung bukna a bawlnate va na om mang tau inah tu inah leitung pen galgim na mahmah zomawk inah dahhuai ci leng zong ahi thu khat hi. Ahi hang inah i Lai Siangtho i Pasian thumte i mah bang nah Lai Siangtho inah ka hun a nai takteh gal gam khat le gam khat kido ding, galpi om ding, kiang tung ding a cihte pen a banban in hong tungto hi ci leng kikhial lo ahih man mah banah galgim hong nam semsem toto hi ta mawk inah i Pasian thu upnate a zong dingkip semsem inah i Pasian tawh kinai nading pen i ngaihsut semsem ding thupi mahmah kha ding hi cih tua leitungah galgim hong nam semsem hi cih thulu ding inah tua teng a gento hi inah a tomkim ding inah a sawt lo inah Iran ten America te hong kap ding, hong kap set, hong khawl lo ding, hong kap ding, Israel hong kap ding, ahih ciang inah bangtan hong kikap ding hiam cih pen kitel lo inah America kumpipa Donald Trump inah ahih leh bel ni 20 sung inah hih galvai pen man siangsak zo ding hi cin gen in, ahi zong inah Iran lamte inah ko pen tua danah a man pak ding hi kei ung. No ngap tan, no hong kap zawh tantan ko zong kap zo ding hi cih thu hi mawk ahih ciang inah bangtan inah hih thu pen galvai pen hong man thei ding hiam cih pen kigen thei lo suak hi. Inah a nihna ding inah den a i gen i Zogam lam tawm khat gen to nuam, i gen to nuam pak a, nunga Zomi Nam Ni cikha ah a bawl ni unah i Zo ZRA makaipipa, ZRA EC makaipipa Kham Min Thang i kamgen hi ka sak mahmah bang om hiam cih leh ei Zomi sisan khat pana piangkhia kamphen kul lo teng kithukhat thei lo inah om ih ciang inah kikap nuam hi ta kei leng a tawptawpna i kikap zong kul kha thei. Ahi hang inah kikap nopna pen ko nei ngeingei lo hi ung a cih pen thupi ka sak mahmahna thu khat om a. Tua inah bang hiam cih leh ZRA EC inah gal kideih lo inah gal zong kikap nuam hi tuan lo hi. A diakdiakin CNA Hakha te a kikap nuam hi tuan lo in, amau munah om hi leh kikap lo ding. ei mun lam, Zogam lam, i gam lamah hong pai uh ciah kikap bek hi in ah, tua lo in ah Hakha khawngah ko pai in va kap cih dan lam hi lo in ah, gal a kikap nuam hi tuan lo hi. Ahi in ah i gam pen kepbit hong kul ding hi cih a genna thute thupi ka sa a, tuate Zogam sungah thautawi nam tampi ki-om a, tuate zong bangbang hi leh ZRA EC ah bangbang leng kigawm un. Nong kigawm nak vua leh eite pen kikap ding a, ko a ngaihsun hi ngei kei ung a cih mah thupi ka sa mahmah a, tua mah bangin Zogam sungah thautawi Zomi kamphen kul lo thautawi phoih li phoih ngate bangin ah, ahih theih leh i gengensa mah bangin ah mun khatah kigawm tuah in ah tui bang luang khawmin sinthu khatin khauhual khat bangin ah kigawm khawm thei hi leng hoih mahmah ding hi. Kham Minthang kam genna mah bangin ah ei le ei a kikap nuamte hi peuhmah lo a, ahi zongin ah thu khat ngom den ahih manin ah i kikap zel zong kul, kap loh phamawh hun hong tung thei zong om ahih ciangin ah tua hun teh ut in ut ta kei leng i sisan a i phial zong i kikap zong hong kul kha mai thei ding ahih teh mailamah hihte ah ei le ei tua dan i tun manah bangbang hi leh, bangbang hi ta leh tua danin i tun manah ngaihsun pha mahmah leng ut hang a cih mah bang na hi ka sa mahmah hi. Tua pen thupi sa mahmah ka hih mah bangin ah Zomite khempeuh pen, Zomi sungah thautawite khempeuh in ah mun khatah vai i hawmkhop theih ding hong hanciam len cin uh cih tua teng Zogam vai a kikumto le a kigento hi ni in ah, a thumna ah den a March kha, tun hih March kha sungin ah Kawlgam in ah, bang a, siweipi maw, gam sung meeting pi khat hong nei ta ding uh in ah, tua lai ah kumpi ding hong form ta ding uh a, hong bawl ta ding uh a, tua lai ah bangci bawl sawm uh hiam cih leh Pyithu Hluttaw panin ah MP a ngah khempeuh sung pan ah Pyithu Hluttaw khat hong teelkhia ding uh a, tuate Amyotha Hluttaw panin ah a ngah khempeuh sung panin ah khat hong teelkhia dingin ah, galkapte sung panin ah khat hi ding a, tua pen galkap sung panin ah a ciciasa ahi Min Aung Hlaing hong hi pah ding a, tua lo Pyithu Hluttaw kua hi ding, Amyotha Hluttaw kua hi ding cih teng amau hong kiteel kik ding a, tuate kumpi hong form ding in ah, tuate a ngah party-te pen tavuan luai ding hi ta hi cih thu hi in ah, a diakdiakin ah a tamzaw in bel galkapte Min Aung Hlaing ngah, kumpi president, Kawlgam a ding a kumpi hihna pen ama tungah aman pen ngah kha ding hi ci-in ah zong kilamen maw, kilamen ta ahih mah bangin ah ama i nasep galkap tawh kisai ah, kakuai lam tawh kisai pen ah a muan khat ap dingin ah a gel laitak hi in ah, tua pen a mi zong genkhia nai lo in ah, a hiang pen amah president dingin ah tu lian laitakin a kilamen penpen khat hi cih tua teng a kigento hi ni in ah, mailam hun dingah i Kawlgam pen a beisa sang hong nuam zaw kha limlim in teh cih bel kei lametna hi. Kumpi kiform khin uh hen la hi leh thautangte thute, thautang le thahatnate tawm khat hong nuamtuam ding a, thu tawh kikalsuanna hong hi zaw deuh ding ahih ciangin ah i Kawlgam sung bel hong nuam zaw pelmawh dingin lamen hang in ah, leitung pen galgim hong nam semsem in ah, bangbang hi leh Pasian thu lam mah i lunglut mahmah ding thupi sa ing ei Zomi khempeuh maw. In ah tua den a thu nihna Kham Minthang kam gen teng thupi sa mahmah ing maw. Tua mah bangin ah Zomite mun khat ah i kipumkhat theih nading thupi sa ing ei. In ah Zomite tui bang luang khawm a nasep khat i hih theih nadingin maw, tua mahmah hanciam leng cih tua lunglutna pi nei ing in ah, tua lunglutna tawh kidungzui in ah tawmkhat bonus ka gen nop beh om in ah, tua pen Manipur ah maw, i Lamka ah i sanggam nuai Cing Ngaih Lian in ah na la khat hong sasak in cih hong ngetna dungzui in ah, tua i Zomite kipumkhat ni, unau khat hi hang, unau belkang kituhtuh nawn kei ni, aktamang kuan bang kituhtuh kei ni cih tua la i phuah pen, na i sanggamnu Cing Ngaih Lian hong saksak ding hi in ah, hong ngetna dungzui in ah ka piak hi in ah, a sawt lo in ah hih kha sung pen zawh sawm ning ci a ciangin ah hih kha sung hong zo ding lamen ing in ah, hong zawh takteh YouTube pan hong upload ding ka hih mah bangin ah i YouTube te tha nong piaksak nading un ah cih tua hong gen nuam ing in ah, amah zong lawp mahmah maw, tha ngah mahmah bilbel in ah, a la zong pen nungkal ah ka khak hi in ah, tun amah a la zong pen lot ngah mang khin maw. Ni nih sung khawng in na baihat khin ziau in ah, tha na ngah mahmah bilbel hi cih tua khat a kigen nuam hi in ah, tua a la tawh kisai in ah YouTube ah tawm khat verse nihna le verse lina tawh chorus tawh tua teng edit in ah tua kong khahkhiat pak hi in ah, a thulu dingah ka koih pen ahih leh Tunnu Zogam cih hi in ah, hiang in ah YouTube sungah late ka et ciang Tunnu Zogam tampi an sa ka hih manin ah a thulu kong laih a, Zogam Tunnu'n hong sam cih tua thulu a guang hi hang ei. In hong i upload zawh teh in ah hong zak nop kha dingin lamen ing. A sanu zong siam mahmah ahih teh maw, Cing Ngaih Lian pen la siam ka sak ngiat khat hi cih tua teng tuni a kigen to hang ei. I leitung pen lungmuanna om lo gam hi, galgim nam semsem hi cih tua i thulupi hi cih tua teng tuni in a kigen hi hang ei. Zomi khempeuh i omna ciat ah Pasian in thupha hong pia ciat ta hen aw. Ci ni ei le maw, kimu zel ni ei le.